Сааҭқәак рышьҭахь Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр асценаҿы иалагоит Дарио Фо иаԥҵамҭала иқәыргылоу аспектакль «Иӷьычуа зегьы рҳәаҩцәам». Акомедиа ажанр бзиа избо зегьы араҟа ишәзыԥшуп. Аамҭеи аԥсҭазаареи урылахәмарыр, иахьакәым укылнагоит. Абри ауп аспектакль ҵакыс иамоу. Иазгәасҭар сҭахуп Тҟәарчалтәи атеатр еизхәаша ахәаԥшыҩцәа рзыҳәан ашә шаарту. Аспектакль алагаанӡа иҟоуп даҽа сааҭқәак. Ари аамҭа иалагӡаны ақәгылара иаҭаху зегьы аҭыԥ иқәырҵоит. Адекорациа аиқәыршәара, ашьақәыргылара, актиорцәеи асцена аусуцәеи рыжәҩа еибыҭаны аусура иаҿуп. Анаҩсан арепетициа. Иахьа ахәаԥшыҩцәа ирыдгалахоит адунеи аҿы еицырдыруа автор Дарио Фо иаԥҵамҭа «Иӷьычуа зегьы рҳәаҩцәам», арежиссиор ақәыргылаҩ Роман Сабуа. Аԥсҭазаараҿы убас иҟоуп, малла иҭышәынтәалоу ауаҩы дԥагьахоит, аҵабырг дацәҟьало далагоит. Зхатә џьабаала ихандеиуа, ԥарала уамак еиқәшәам, уи еиҳа дрызгагоуп аиашара, аԥсыцқьара, аҵабырг. Убас иҟоу ауаа реиҿагылара лассы-лассы иаҳԥылоит. Ари атема еснагь актуалра амоуп, убри азоуп изышьҭаҳхыз, иҳәоит арежиссиор. Маџьарақәа рыцҳашьара маҷк умамкәан. Иазхоит, анаҩстәи аепизод ахь ҳаиасып. Уажәшьҭа ишԥаласҳәои, сара сыԥҳәыс, уи дааны абра ианеилкаалак, уара урҭ уеиџьашьома? Дарбан? Араҵәҟьа сара акгьы сгәы салаӡам. Уи иара иоуп, уи иара иоуп сара сыԥҳәыс лакәушәа дсыцсыжьлаз. Уи иара иԥҳәыс шлакәу, иара иԥҳәыс еилкаар ҳәа дшәаны. Уи иԥҳәыс Мариа! Ааи, уара! Мариа, Мариа, Мариа! Аҭашәара! Сгәы иаанамгози сара аӡә заҵәык сымоуп ҳәа? Арахь! Арахь! Арахь ушәаҵәуазар, уи измырхакәа иаргьы иԥҳәысӡамкәан, умшәан, сара ус сшуеит. Минутка, текст, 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 текст. Ещё раз, дадзоузҭада ҩыџьа аҳәса змоу, оттуда начни, отчётливее говори, и амни ианыҟабҵогьы и амцеигаша изқәыӷәӷәатәузеи, мшәан, абра, отчётливее, хорошо? Амал змоу ауаа қьафшақәа убасҟак иханагалоит аԥаршеира. Рыҳәсеи хаҵеи ԥҳәыси еибажьо, аԥеи ани аби еибажьо, абас гызмалрала еизыҟалон. Амал иарцәшәоит, ажәакала. Абри, нас, реиҿырԥшроуп акомедиагьы зхылҿиааз автор иҟны, ҳаргьы иаҳҭахыз уи акәын, иахьа уи еиԥш ҳаԥсҭазаараҿы излаҳԥыло ала, маҷк нас иааҳарԥшыр ҳҭаххеит убри атема. Ӷьычрала, гәаҟ-ҵәаҟрала ихәы изаамрыхуа ада уаҳа маншәалоу аԥсҭазаара имаӡам, ус еиԥш аҭагылазаашьа инаҭеит, нас ахаҿсахьа фырхаҵа хада ҳәа иҟоу, аха иуаҩра имырӡӡеит. Гәаҟрала, нас, хәыҷык азакәан шеилиго, хәыҷык акәым, нас, азакәан шеилигогьы, дзыцәӷьычуа, амал змоу иарцәыцәыз ауаа роуп, егьи зиӷьычугьы, нас, чак ахә ҳәа дашьҭоу азоуп. Уи сара дхасшаауан сидгылон акәӡам, аха аԥсҭазаара ауадаҩрақәа зны-зынла ҳара убыс аҿарацәа еиҳарак иахьа иҭаҳаргылоит, хәыҷык имҩахҟьаргьы ҳара иаҳхараны, дара имҩахҟьаз раасҭа ҳа иаҳхараны аҭагылазаашьақәа аныҟало, убри атема цәырызгар сҭахын, уи ауп. Тҟәарчалтәи атеатр арепертуар аҿы иахьатәи аамҭазы ф-спектакльк ыҟоуп. Дарио Фо иҩымҭала иқәыргылоу «Иӷьычуа зегьы рҳәаҩцәам», Шьалодиа «Аџьынџьал», «Сара сроль», «Ахәыҷтәы лакәқәа», «Ауаҩи аџьныши», «Ахьыжәабран иџьашьахәы», акыргыз драматург иаԥҵамҭала иқәыргылоу «Асабша ашьыбжьышьҭахь», убасгьы Рушьни Џьапуа иаԥҵамҭа «Аџьынџь» иалху аспектакль. Макьаназы ҳалшарақәа маҷуп, аха хәыҷы-хәыҷла ҳрепертуар иацаҳҵалоит, иҳәоит атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Сырби Сангәлиа. Адраматургцәа дуӡӡақәа, апиеса бзиаӡақәа адунеитә драматургиаҿы иҟоуп. Аха иагьа убрантәи иааганы, нас уажә Дарио Фо иеиԥш иҟоу адраматург иҩымҭа, иагьа иргәаԥхоит, иагьа иарччоит, иагьа ҳҳәаргьы, зегь дара роуп, зегь дара роуп, бзиак иҵегь инарҵаулан узырхәыцша, узынзыжьуа аԥсуа ҩымҭақәа рҟынтә ишакәыз гәаҳҭеит ҳара. Егьа ус акәзаргьы, уи абри атеатр аҿтәи аума, Аҟәатәи атеатр аҿтәи аума, зегь дара роуп, иара аԥсуа милаҭ иргәылиааз атемала, аҵакала, нас асиужет ҳәа рымҳәои, аҵакала, абарҭқәа зегьы еидхәыцлан ала иҩу, иаҳҳәап, иара ҩымҭак аҳасабала, драматургиатә ҩымҭак аҳасабала, пиесак аҳасабала аҳаракыра уиаҟара ишьҭыхымзаргьы, егьырҭ аҳәаанырцәтәиқәа раҟарагьы зегь дароуп, ара ҳацхрааны иҳалшо ала еиҿкааны ианықәҳаргылалак, зегь дароуп, иаҳа акрызыннажьуеит аԥсуа ҩымҭақәа, аԥсуа пиесақәа. Атеатр аҿы иахьазы аус руеит 15-ҩык актиорцәа. Арежиссиор ақәыргылаҩыс дыҟоуп Роман Сабуа, асахьаркыратә напхгаҩы Сырбеи Сангәлиа. Атруппа есышықәса ҳтәыла аҩныҵҟа ақалақьқәа рҿы русумҭақәа дырбоит, ақыҭақәа ирҭаауеит. Аҿар инарываргыланы иахьагьы аус руеит атеатр аԥҵара шыҟалаз згәалашәо актиорцәагьы. Урҭ дыруаӡәкуп Заур Кьышьмариа. Ҳатеатр аҭоурых ду амоуп, иҳәоит иара, иаԥҵан 1155 шықәса рзы, усҟан ахаԥшьгаратә ҳәа акәын ишыҟаз. Напхгаҩыс даман Асҭамыр Цыба, анаҩсан Жәлар ртеатр ҳәа ахьӡ ахырҵеит. Шәарах Ԥашьалиа Гәында дақәҳаргылон, Қарҭ ҳиман дцеит убысҟаны, 66 ракәу, 67 ракәу шықәса азыҳәан Қарҭ убысҟан, жәлары зегь ртеатрқәа, жәлар ртеатрқәа ианрыхәаԥшуаз убысҟан ҳтеатр актәи аҭыԥ арҭеит афестиваль иҟаз. Убри иахырҟьаны, нас, Жәлар ртеатр ҳәа ахьӡ ҳарҭеит. Убри нахыс аус шауаз ауп, нас, Шәарах ибзоурала, Шәарах убрахь иҟоу дагымызт, даара аџьабаа дуӡӡа ҳтеатр иадибалеит. Актриса Налиа Бигәааԥҳа ари атеатр аҿы аус луеит 1957 шықәса инаркны, зынӡа дқәыԥшӡан арахь данааи. Сыԥсҭазаара зегьы арҭ ауадақәа рҿы исхызгеит, мышкгьы сахьымхәӡеит ари азанааҭ ахьалысхыз, лҳәоит лара. Ҳаҩны Асҭамыр Циба, Анатоли Циба иаб. Уи иашьҭахь Шәарах, нас Камкиа, ара исԥсаххьоу рацәаҩуп арҭ. Алоу дгәааит, Шәарах сицхәмархьан, Шәарах иҳәон, бара уи дмыхәозаап ҳәа дагьаасхьаԥшхон. Нурбеи Камкиа сицхәмархьан, абарҭ актиорцәа дуқәа срыцхәмаруан. Са смаҷын, схәыҷын, арҭ аӡӷабцәа рыҵкысгьы смаҷын. Иааиз, иҟаз, аус зуаз ара Заира Мқәабԥҳа, Иван Хаџьымов, Ианор Какоба, сҩызцәа бзиақәа, Александр Ԥилиа, абри Далила лаҳәшьа. Есқьынгьы ари ахан цәаҳа ҳаҵатәаӡамызт, ацәашьы ркны уахынла ус аауан, ҵхыбжьонӡа, сааҭ 12 акынӡа ус анаауаз аҟан. Усҟан иаҳа агәыбылра закәу сыздырам, иаҳа иҟан, иаҳа агәцакра аман. Уажәы аибашьра ашьҭахьгьы иҟоуп агәцакрақәа, аха усҟантәи уажәи узеидкылаӡом. Шәарах Ԥачалиа ибзоурала аибашьра аламҭала 1992 шықәса рзы аҳәынҭқарратә театр ҳәа ахьӡ ахырҵеит. Сынтәа ҳазну амзазы Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә театр 25 шықәса ахыҵуеит. Аусзуҩцәеи атәыла анапхгареи аиубилеи азгәаҭара ргәы иҭоуп. Иара ашьырқәа ҟаҵаны, нахьхьи аахыс ҳапатреҭқәа, ҳфишақәа зегьы еизганы, абри амузеи еиԥш иҟаҵаны, ауаҩы данааҩнало, аиубилеи ахь дааит, абра даныҩнало инаркны, атеатр ахы инаркны излагаз аҟынӡа, иара актиорцәа рпатреҭқәа инадыркын, зегь кыдҵаны, еиҿкааны иҟаҵаны, иџьоукӡа ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Изеиԥшрои Тҟәарчалтәи акомедиатә театр иахьатәи аԥсҭазаара? Егьырҭ атеатрқәа зегь реиԥш, аспектакльқәа ықәдыргылоит, арепетициақәа мҩаԥыргоит, алшара аныҟоу, атәыла аҩныҵҟа агастрольқәа рахьгьы ицоит. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит ахәаша, асабша, амҽыша. Избанзар, егьырҭ амшқәа рзы актиорцәа зегьы даҽаџьара аус руеит. Еизхәаша ахәаԥшыҩцәа рзын атеатр ашәқәа аартуп. Ԥшьышықәса ҵуеит атеатр аҟны аус зуеижьҭеи. Исгәаԥхоит асценаҿ ахәмарра, ахәаԥшҩы инапеинҟьабжь. Анаҩс сааныскыло аколлектив аԥхьаны инаргыланы, иахьа актиортә ҟазара сзырҵо, сырҵаҩцәа ҳәа исыԥхьаӡо, Сырби Сангәылиа, анаҩс Рома Сабуа, убарҭ роуп сара ҵара сзырҵо, актиортә ҟазара, ииашаны ахәмаршьа, ақәгылашьа. Сгәы иаанагоит ԥхьаҟа иҵегь арольқәа соуп ҳәа. Акомедиатә рольқәа иаҳагьы исналоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Анаҩс цәгьа-мыцәгьа лроль зныкымкәа сыхәмархьеит, убригьы ибзианы исықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Тҟәарчалтәи атеатр ари сара истәуп, сара исзааигәоуп, сықалақь аҟны иҟоуп. Абыжьбатәи акласс стәан абри атеатр ахь санааи. Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр. Зынӡа схәыҷӡан, аиашазы, нас аиҳабацәа Егьама сдыркит асцена, санааи иаразнакҵәҟьа амонолог хәыҷқәа, аскетч хәыҷқәа, ажәеинраалақәа рыԥхьара. Абас хәыҷы-хәыҷла абжьбатәи акласс инаркны, 11-тәи акласс аҟны салган, саналга ашьҭахь, актәи акурс санҭала, иара официалла ашәҟәы аҟны актиорк иаҳасабала сахырыԥхьаӡалеит. Ус абжьбатәи акласс инаркны, ашкол сышҭаз, аратәи атеатр аҟны инасыгӡеит ҩ-рольк. Аџьынџь аҟны сыхәмарит астудент ироль, иара убас Асабша ашьыбжь ашьҭахь, Марба Ежиев иҩымҭа, Сырбеи Сангәлиеи иқәиргылаз аҟны. Аиаша азыҳәан, асцена, иара аҟазарахь схы сырхәоит ҳәа зынӡаскгьы схахьы иҟаӡамызт. Ус, нас ашкол ҳанҭаз жәеинраалақәак ҳадырԥхьон, нас иаҳбац, иҳаҳац ашкол аҟны ишыҟарҵо еиԥш. Убри аҟнытә зегьы исарҳәалон, абри актиорра алухыр, узанааҭс иалх, иуқәҿиозшәа ҳбоит ҳәа рҵаҩцәа нас ишырҳәоз, мап ацәыскуан. Сара убас исыԥхьаӡон абри актиор иунаҭои, иҟои, аха мап, зынӡакгьы мап, атеатр уи зынӡа даҽакуп, асцена уи зынӡа даҽакуп, знык агьама анук асцена, уи акажьшьа амаӡам. Исзааигәоуп иара Тҟәарчалтәи атеатр, нас сара актәи акурс инаркны, иара аԥшьбатәи акурс аҟны сааит, ааигәа дипломтә спектакль сыман, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр, Софа Хынтрыгә-иԥҳа Агәмаа напхгара зылҭо. Убраҵәҟьагьы абыржәы мызқәак роуп иаанхаз адиплом соуртә еиԥш, уаагьы аус зуеит, арахьгьы саауеит, еиласыгӡоит. Иазгәасҭарц сҭахуп ақыҭақәа еиҳа ишыдыркыло атеатр. Еиҳараӡак. Аџьынџь ҳәа иқәҳаргылаз аспектакль қыҭак аҟны иаҳгеит, иахьеиԥш исгәалашәоит, ҷкәына хәыҷык, ашкол акласс ахәбатәи, афбатәи акласс аҟны дтәазар ҟаларын, дгылан аҵәуара даҿын. Убриаҟара еиликааит. Избанзар, иҟоуп иара аԥсшәа змаҳауа. Аԥсшәа анрымаҳалак иаауеит ара, иаауагьы ыҟоуп, аԥсшәа змаҳауагьы ыҟоуп иара Тҟәарчал. Иаауеит, ианырзеилымкаалак игыланы ицоит. Нас ҳаргьы техникала ҳаиқәшәаӡам уажәы, Аҟәа ишыҟарҵо, еиҭаганы атекст урысшәала еиҭагара уи ҳара иаҳзыҟаҵаӡом, уи залшара ҳамаӡам, техникала ҳахьеиқәшәам иахырҟьаны. Излауала, нас ҳаиҳабацәа, нас аҿарацәагьы ара имаҷуп иаауа, иаауа зегьы Аҟәантәиоуп ишаауа. Абас ала излаҳалшо ала ҳазегьы абыржәы, ҳгәы иҭоу, ҳгәы иҵхо ахәаԥшҩы дҳадҳаԥхьаларц ҳҭахуп иахьынӡауала. Аха излазбо ала, нас маҷк ауп иҳагу ахәаԥшцәа ҳгәыбылра адҳаркыртә еиԥш, иара ара иқәынхо, Тҟәарчал ақалақь иқәынхогьы, иара азанааҭ алырхып ҳәа сгәы иаанагоит аҿарацәа. Абар, уамак ҵуам, Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иҵара хыркәшаны араҟа аусура далагеижьҭеи Наур Гармелиа. Иара занааҭла ахәмарратә кино дарежиссиоруп. Аԥсны деицырдыруа дҟалахьеит иҭихыз асахьаркыратә фильм «Ацҳа абзоурала». Иара хымԥада илшон Урыстәыла аангылара, аха иӡбеит иԥсадгьыл ахь дгьежьны иҟазара ара иалаирҵәарц. Хәышықәса аҵара ахьаҳҵоз, ну, актиорцәа раҳасабалагьы аҵара ҳдырҵон, арежиссурагьы, абри актиор аганахьалагьы аҵара ҳҵон, уагьы асцена ҳақәгылон, уи азыҳәан са сзыҳәан атеатр ҿыц бараха исымбаӡеит, насгьы ара Тҟәарчал, ну, иаҳа исзааигәоуп, иара аҭыԥ мацарала акәӡам, иара ахаҭа аҟазшьала убри аҟынтә Тҟәарчалтәи атеатр ахь актиор ҳасабала сааит. Иара акино аҿгьы ус ами ишыҟоу, ԥсҭазаарак акәӡам ииасуа. Ирацәаны арольқәа уцәеиужь иалданы иушьҭыр ауеит. Ари аспектакль аҿы сроль хәыҷуп, даараӡа икьаҿуп, аҵыхәтәан сҭыҵуеит асценахь. Ну, иахьоуп, иахьа раԥхьаӡа акәын асценаҿ сықәгылоит ара Тҟәарчал атеатр аҿы. Ус режиссиорк иаҳасабала ара акгьы ықәургыларц угәы иҭаӡами, мамзаргьы? Уи аԥхьа иҟала макьана сзалацәажәаӡом, егьыс иара ароль исыхәмаруа аганахьала, ну, са иаҳа адраматә характер змоу арольқәа иаҳа исзааигәоуп, убри аҟынтә, иаҳҳәап, Гамлет ироль. Ахәмарцәа. Аи. Атеатр анапхгаҩцәа ражәақәа рыла, ԥхьаҟа ԥеиԥш бзиа рымоуп. Ҳәарада, иҟоуп ауадаҩрақәагьы, уи еиҳарак аматериалтә ҭагылазаашьа иадҳәалоуп. Насгьы асценазы ихымԥадатәиу аспециалистцәа разымхара. Шықәсык спектакльк ауп иқәдыргыло, аҳәынҭқарра уи иазоунажьуеит 150 000 мааҭ. Аха актиорцәа рхы иахашшаауам, аус руеит, ирымоу алшара рхы аларыгӡоит. Аус инеиужьны иуурц азыҳәаны абраҟа, абри аспектакль ақәыргылара азыҳәаны иаҭаху ахарџь. Са избоит, уи алацәажәара сҭахӡам, иахьа избо азыҳәаны, иара аҳәынҭқаррагьы иааҟәымҵӡакәа, ауалафахәгьы урҭо, ақәыргылаԥсагьы иара ишахәҭаҵәҟьа урҭо, аспектакль ақәыргылара 700, 800 нызқь иахьырго ауп, миллионла иахьыргогьы ауп. Абра ҳара, иуҳәозар, адекорациа аилаҳәара акәым, адекорациа ҳәа рымҳәои, ари асцена рхиашьа мацара иазхаша, иҳарҭо, асцена рхиашьа мацарагьы иазхаӡом. Иазхаӡом. Аха ҳаргьы иҳашәҭ ҳәа аҳәара ҳцәыуадаҩуп, избан акәзар, хәыҷык иламысдароушәа аабоит, избан акәзар, нас иахьа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, ҳҳәынҭқарра ҭагылазаашьа злаҟоу ала, изламаҷу ала. Амала, акультура аминистрра иҳарҳәоз убриоуп, шәара аспектакль иқәшәыргыло џьара шәцаны, қыҭоума, қалақьума, аха ҳара, ахәаԥшцәа зны-зынла амала идҳарбар ҳҭахуп, избан акәзар, даргьы ирцәыуадаҩуп аԥара ахәшәаны, абилеҭқәа рыхәшәаны анеира. Убрантәи кыр шәзырҳар, убригьы шәхы иашәырхәа, арахь аҳәынҭқаррахьы азыҳәаны, џьабаа шәҳарбом алаҵара ҳәа ус ҳарҳәеит. Аха уахьгьы уцаны рацәак узырҳауам, аха ажәакала абри материалтә база хәыҷык, уигьы уадаҩуп, иуадаҩуп, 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 аха ишуадаҩу аҳәарагьы хәыҷык ҳаламыс иаҵанакуам, избан акәзар, зегь рзы иуадаҩуп иахьа. Исхәаша аспектакль ҟаҳҵоит аҿыцқәа, аха ҳаргьы ҳагәаазар акәхап. Рааира сара гәыбӷан рысҭар сҭахым, нас ахәаԥшҩы ахәаԥшҩы иоуп иара игәаҳәара. Ара, абри аԥхьа ианықәҳаргылаз убысҟан азал ҭәын. Ара ижәбоит азал заҟароу, аԥхьа ианықәҳаргылаз, иара зныкоуп абри иахьа, абри аспектакль зныкоуп ара ҳахьыхәмаруа. Азал ҭәын. Уи ашьҭахь ара еиҳарак аҿар роуп иныҟәо. Ҽынлатәи аспектакльқәа рҿы иааиуеит. Ахәылбыҽхала нас иаҳа апроблемақәа рымоума, егьума сыздыруам, ахәылбыҽхахь уи аҟара рцәыуадаҩуп. Сырби Сангәлиа иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы Тҟәарчалтәи ахәаԥшыҩцәеи атеатри маҷк еицәыхарахеит. Аспектакль ахәаԥшра ҳәа арахь имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара 10-ҩык, 15-ҩык иреиҳам. Аспектакль хәыда-ԥсада ишыддырбогьы. Раскьынагьы асааҭ 6 рзоума, 5 рзоума иалагоит, раскьынагьы аусура ҳаҿуп, аха ҳамам убри азоуп акәымзар, ҳзымныҟәои, ҳзамыхәаԥшуеи, с удовольствием. Ишԥаҭахым, усгьы акгьы ҳамаӡам Тҟәарчал, убри бана иҟаз. Ишԥаҳҭахым, ишԥаҳҭахым, зегьы ҳҭахуп, театргьы ҳҭахуп, акиногьы ҳҭахуп, зегьы. Акультура иаҵанакуеит убригьы, нас, ахәыҷқәа убри ала иааӡоит, уажәы усгьы ижәдыруеит, ахәыҷқәа шьурҭ акгьы рыздырӡом, убри ателефон ада акгьы рыздырӡом, ирдыруеи? Ашәҟәы дара иаԥхьома, атеатр дара иахәаԥшуама, акгьы? Сгәы иаанагоит, иаҭахуп зегьы, конечно. Ааи, ианыҟоу ҳааиуеит арахь, атеатр ахь ҳахәаԥшуеит, ҳгәаԥхоуп. Еиҳарак ибгәаԥхо арбан? Ауаҩи аџьныши. Ашкол аҟынтәи аума шәаарго, мамзаргьы ус шәхала? Ашкол аҟынтәи ҳааргоит сеиҵбы. Ну, я последний раз не помню, когда была. Не получается. Вот здесь вот в Абхазском театре каждую пятницу вот спектакли. Да, ну, видимо, я посещу, наверное, скорее всего, первый раз побываю. Вы не знали об этом или вы как бы не Знаете, интересовались? Скорее всего, я, наверное, не интересовалась. Скорее, не интересовалась. Теперь буду знать. Сара акыртә сахәаԥшхьеит Ауаҩи аџьныши аспектакль, даараӡа исгәаԥхоит сара уи. Ибгәаԥхои, ибгәаԥхои насгьы? Ну, иара даараӡа, ну, исгәаԥхоит. Уарччома? Ааи, бзиа, даара исгәаԥхоит сара. Акырынтә сахәаԥшхьеит. Избан ас изыҟалаз? Ҳәарада, амзызқәа рацәоуп, раԥхьаӡа иргыланы ауаа рхыԥхьаӡара маҷуп. Аибашьра ҟалаанӡа Тҟәарчал 35 000-ҩык инарзынаԥшуа ауаа нхон, иахьа 5000-ҩык роуп инхо. Насгьы ауааԥсыра ԥарала ихьысҳауп, досу ихатә уадаҩрақәа имоуп. Аха даҽа ганкала ҳазхәыцуазар, ауадаҩрақәа еснагь иҟазаауеит. Аҭоурых ишаҳәо ала, Тҟәарчал ианакәызаалак адоуҳатә хәышҭаара рыман. Егьырҭ амилаҭқәа рхыԥхьаӡара анырацәаз араҟа аԥсуаа ҳрыламӡындаз ҳәа иаԥырҵеит атеатр. Анҭыҵынтә иаауаз ацивилизациа цәқәырԥа иацыз ашәара рбон, убри азоуп атеатр иалаԥсны изыркыз. Иахьагьы ашәарақәа ыҟоуп, ацивилизациа цәқәырԥақәа ирыгымхаӡеит, еиҳагьы иӷәӷәахеит, убри аҟнытә, даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа ихымԥадатәиуп аԥсуа театр ақәцаракра. Ак ҳамами иазымхои ҳәа иахәыцуа, уи гха дуӡӡоуп ус ахәыцра. Сара сгәанала, раионцыԥхьаӡагьы иҟандаз, ҳаԥсуара иахәа, ҳбызшәа, ҳкультура шьҭызхуа, уи агәҭасра иашаӡам. Уи зхы зҭахым иоуп ус ихәыцуа, хара имхәыцуа иоуп мамзаргьы. Ара аԥеиԥш амоуп. Аԥеиԥш замоу иоуп, мышкызны ари ақалақь еиҵымҵыр ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Уи диалектикатә ҭагылазаашьоуп, уи акы. Ақалақь анеиҵыҵлак акультуратә хәышҭаарагьы иаамҭаны иҟалоит, иаҳа ажәлар адҵаало атеатр аҿы иааиуа иҟалоит. Иахьа имаҷӡазаргьы иҟоу, уи иаанагаӡом атеатр арктәуп, иааиуа дара Тҟәарчал ҳәа ахәыцра, избанзар, анҭыҵ ақыҭақәеи араионқәеи ианрылаз ыҟан аамҭала ҳаԥсуа артистцәа дуқәа. Ус ала, ҳажәлар рҿы инаргон ргәы иҭыхоз. Ҳажәлар ргәы иҭыхозгьы рҳәон, даргьы рхьаара еимырдон ргәаанагарақәа. Абри иахьагьы иҟауҵар ҟалоит. Иахьагьы имаҷӡам апроблемақәа, иахьагьы имаҷӡам ашәарақәа, ҳбызшәеи ҳкультуреи ҳцәыӡыр ҟалоит ҳәа. Абри ҳахәаԥшны, стационартәны ара ишыҟоугьы, аиҳарак анҭыҵ ҳахәмаруа, анҭыҵ ҳцо, авыездқәа ҳәа изышьҭоу ҳцо иҟалар, атеатр аԥсы еивнагоит иаҳа. Инарҭбааны иқәсыргылар сҭахуп азҵаара. Иаҭахума, аиаша азыҳәан, иахьа, нас атеатрқәа ԥшьбоуп Аԥсны. Иаҭахума иара, иахьа ҳажәлар рҿы иаҭахума атеатр аҟазаара? Атеатр аҟазаара. Аԥхьа Тҟәарчалтә иргыланы, нас егьырҭ атеатрқәагьы ыҟан, иаҭахума атеатр аҟазаара? Ишԥаҭахым, ари трибунауп, ари ажәлар ргәы иҭыхо азҵаарақәа иахьырҳәашоуп. Ари ус аӡәы ихатә гәаԥхарала днықәгыланы исҭаху сҳәандаз ҳәа иахьааиҵо аҭыԥ акәӡам. Убырҭ азҵаарақәа урықәныҟәон, убырҭ, аҳ, абна ирҳәаз жәбома, абна проблемас иҟоу ишазнеиз жәбома ҳәа, ауаҩы хәыҷык дхьанарԥшуазароуп иара излацәажәо аус аҿы, излацәажәо аус аҿы, иахьа иуадаҩны ауаҩы иԥсҭазаараҿы имоу аус аҿы. Убри аҟынтәи хәыҷык инарҵауланы, иҵегь инарҵауланы хәыҷык ицәажәозароуп, ицәажәозароуп. Ҳара уадаҩс иҳамоу, ҳара уадаҩс иҳамоу иахьа акадрқәа. Раԥхьаӡа исыргыло убриоуп акадрқәа, избан акәзар, ара Тҟәарчал ақалақь, уажәы аԥхьа сызлалагаз уиоуп, ауаа маҷуп ҳәа. Иҟоуп атеатртә институтқәа ирылгақәоу, сынтәагьы ҩ-группак алгоит, Аҟәатәи атеатрқәа рҿгьы аус руеит актиорцәа, ихаҭәаауп уагьы аштатқәа, аха Тҟәарчал иааны аусура рцәуадаҩуп. Рцәуадаҩуп. Убрантәи абри ааны аус уа, насгьы аԥсҭазаара иахьеилашуа иаҳа аҟазаара уаҩ игәаҳәоит, ара уиаҟара аусшәа иахьрымбогьы азыҳәаны, ара рцәуадаҩуп, акадрқәа маҷуп. Изанааҭтәу актиорцәа ҳәа нас рымҳәои абарҭ, урҭ ыҟазароуп аусура. Иара ҳаргьы, иара уажәы, иара абыржәгьы аҭагылазаашьа ус шԥамоу атеатр? Мчыбжьык ахьынтәи хымш заҵәык роуп абра ҳааны аус анҳазуа арепетициақәа рыҟаҵара азыҳәан. Ахәаша, асабша, амҽыша. Иара уигьы асабшеи амҽышеи. Хәыҷык иахьа ара ауаҩы аангылара, анхара, аусура аара хәыҷык иуадаҩушәа, хәыҷык агәаҳәара имамшәа иҟалеит. Ахәаԥшҩы даныҟам атеатргьы зыҟалаӡом, аха атеатр аҭаара акультурагьы ауаҩы илааӡатәуп, уи иалагоит ахәыҷқәа рҟынтәи. Ирацәаӡам лахҿыхрала ари ақалақь аҿы аамҭа ахьухугаша аҭыԥқәа, убри аан акультуратә хан ахыбраҿы еизхәаша ахәаԥшыҩцәа ирзыԥшуп иџьашьахәу, насгьы адоуҳа ҵаула зцу аԥсуа театр аҟазара.